Evet, Haberin Sonu TV olarak yolların sesi. Şimdi burada nerede kaldı eski bayramlar programına geldik. Burada şimdi kardeşim sen kendini tanıtır mısın? Öncelikle herkese merhabalar. Ben terörle mücadele vatanseverleri şehit ve gaziler derneği Adana İl Başkanıyım. İsmim Emrah şehit çocuğu. Nerede kaldı eski bayramlar sloganıyla çıktığımız bu güzel organizasyonlar, çocukları sevindirmek adına yaptığımız bu güzel organizasyonlar. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Gelen ve destek veren herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Allah'a emanet, saygılarım. Şimdi Haberin Sonu TV olarak biz de buraya geldik, röportaj yapıyoruz. Teşekkür ederim Sayın Başkan'a. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. El sallayın.